Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka na gone ni sema toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Donu vinaka. Ena vuku ni kena namaki tu na parokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko, 6 ki na 7 na kaloko. Ena veitokoni nei Punjas na Crackers. For moments worth sharing. Ena noda moni na itokani. Vika Galo, bula. Demis. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na dau vata voli tu mai na yakavi vinaka nikua, keitou sa baci tomana tale tu yani otioti ni aua, tukuna tiko na aua sa oti, me da waraki rau tiko na wekaqu qo, na wekada, da vakavinavinaka ni rau yalodina tu. Rau na wekada qo, na wekaqu qo mai Vanua Levu, na nodrau dau dinata tu na veiyakavi me rau dau gole mai me keitou mai veitokani yani ni otioti ni aua. Ena kena sa vakarooro sobu vakamalo tu na Boeing 747-400. Vakadromu Siga Airways, ena yakavi vinaka nikua. Na maketi mai Nabua. Io. Dua na maketi lailai dau toka i tuba ya. Vakabula tiko yani vei ratou kece sara na market vendors i kea, na volivolitaki, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veika vinaka eso, na vua ni qele dau kau mai me volitaki vei keimami. Io. Ratou dau sema tu mai na Viti FM, dau toka na nodratou retio lailai. Ratou dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Ena wase ni gauna ni vakadromu siga. Marama ni Naitasiri, mai tu vei kemuni, vata tale ga kina vei Ciku. Right. Tutua. Kei na matavuvale eratou toka mai na Sarawaqa, eratou sa sema tu mai qori mai Nabua. Ena mataka nikua. Na yakavi. Io, sa mataka mai na so na vanua. Oi, oi, oi. Io, io, vei kemuni kece sara na luve i Viti, o ni dau mai na sa matau na mataka, e, Adi? Ena kabani na Beef City JBS. Dou bula. Qo mai Toowoomba, Queensland. O ratou na kena veiqaravi voli kina, o ratou na luve i Viti, eratou veiqaravi voli tu kina. Right. Na vakalevu na kena dau digitaki tu mai na Viti FM ena veiyakavi taucoko sara. Donu vinaka. Me dau vakalaqau tu ni kena qaravi na itavi. Right. Ena yakavi vinaka edaidai. Sa ciqoma dua na scholarship o kemuni mo ni sa lai vuli i Bangladesh. Io. O cei vei keirau? O cei vei keirau? O kemuni, e, marama tau. Oi. E nanuma na Adi. Sega, o tacina dredre na scholarship. O koya sega tale ni scholarship. Oi. Kemuni mo ni lai vuli. Io, okay, mai. Ni vuli cava? Na vuli torocake. Right. Me vaka dua na ka o iko dau tatadrataka koya na ka sara ga iko gadreva tu iko. Mo taukena, na ka sara ga ya sa offer-taki mai vei iko. Donu. Kena vuli. Me 20 na yabaki. Polo, a tamani vuli. Io, vuli. Cakacaka. Vuli, cakacaka, ni oti e 20 na yabaki. Io. Mo na sainitaka ya, sa rawa ni o na qai lesu tale mai. Se, donu rawa, toso. Right? Vakamacala. Ia, o rawa ni digitaki tale dua tale na matanitu. Okay. Baleta na cava e sega kina Bangladesh? Sega, e veidredre vakalailai, e. Baleta na vuna qo. Na veitalanoa, baleta ni sa levu na Bangladesh era gole tiko mai na noda vanua. Io. Sa yaga mai na veisosomitaki. Sega. Sa levu na tagane Bangladesh era gole tiko mai, era mai tara vale, io, era mai cakacaka ena field. Sa vinakati so na marama mera sa gole yani. Mera sa veisau vata kei ira na. Dua ga na ka au na rawa ni, au na sega ni, au na vakasegataka. Baleta. Vaka qo, kevaka veisautaki na matanitu. Io. Matanitu cava? Na matanitu mo lako kina o yau. Right. Au vinakata mo lako tale dua tale matanitu. Matanitu mada ga, ko ra lako tu. Veisautaka na matanitu. Au vinakata na ilavo levu. O keitou ilavo levu tiko. Ilavo levu, right, right, right. Lako ke list ka. Sega, o ratou, o ratou gole mai qo i Viti. Vaka ilavo mai Viti. Oi, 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 right, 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 right. Na currency, e? Io. Na currency e levu tiko keitou, e? Io. E lailai tiko. Ni vaka beka dua na dola, kece ga mai tiko na dola. Ia, ia. Ia, i kea mada ga e 2 na dola, 2 na dola mada ga, i kea me baleta tale tiko na dola, 2 na dola. Io, na ilavo mai tiko, e? Io. Ia, veisautaka na matanitu. Io. Iko Adi, iko via digitaka matanitu cava o ni via gole kina. Okay, sa soli vei iko mo sa digitaka. Tou tukuna vei Adi. Sa o na qai usulia, okay, vaivei o ni via digitaka mo ni gole i vei? Right, mai. O yau sa rawa ni lako i Dubai. Au na digitaka mo lako i Dubai. Okay, toso cake na yabaki. Vai, se? Ia, sa na toso cake ga mai na 20 ki na 29. Set, donu. E? Dredre Ga Mai Dubai. Au sa na lako. All right. Sa na qai caka vakacava tu ya? E, na cava me caka? Sa lako. Io. Na lako me na vuku ni vuvale, na torocake, na veivakatorocaketaki na ka kece vaya. Io. Lako, gade mai, le, sa lesu tale. Sega tale gade. Sega tale gade, eratou gade ni vale. A? Eratou gade ni vale. Sega tale. Sega. Na oti e 25 na yabaki me vaka sa tukuna toka qo, se? Io. Vakalesilesi mai vei na PALM scheme. Io. Sa na qai rawa vei kemuni mo ni na biubiu mai vei na koronivuli, na University of Everything. Okay, University of Everything, na tu ga i kea, na qai tukuni vei ratou na noqu vuvale. Dou gade mada mai, dou mai sarava mada na veika tu qo i Dubai, vanua levu, e? Io. Ratou na gone, me ratou mai experience-taka na veika kece. Io. Eratou sarava tu ga ena yaloyalo. E? Ke ratou gole, ratou sa dua tani na kemu irairai. Sa dua tani tu vata kemu irairai. Sa vaka tu dua na lewe ni Dubai. O, vakadua. Io. Io, lako ga yani, vica ga sa dau lesu tale mai. Sega ni rawa, sega ni rawa ni ratou na lesu tale mai. Baleta, ni sa dede dou na qai sota. Io, keitou na veimarautaki mada ga, baleta, na lako vaya, e vaiyalayala. Otela. E sega ni ratou tiko vakadua i kea. Raici turaga na otela. E na otela. Otela, lako. O, ni levu na otela mai kea. Io. Ko na vale balavu duadua. Right. Lako lai vakaicili kina. O sa qai lesu mai, o sa qai yaco na gauna mo sa qai lesu mai dua na vanua. Io. O sa qai mai tara dua na itutu cecere. Vakadua. Ena noda matanitu. Vakadua. Na veivakatorocaketaki cava, matai duadua ni vakatorocaketaki o na cakava, o na cakava i vei? Dakuinuku. Au na cakava ga ena vei Tobu ni Qio. Na veivanua e gadrevi sara tu ga kina na veivuke. Io, io. Vanua sara ga gadrevi tu kina na veivuke. I vei? Na veivakavaletaki mada ga matai. Right. Na lewe ni vanua taucoko me sa wananavu taucoko na vale. Me yadua kece na vale. Right. Sa oti na sede. O, sega ni bau raici keirau. Okay, e cava kemudou? Sega ni nanumi keirau, ni keirau a veivesekitaka na nomu lako. Ia, au na nanumi kemudrau tale ga, kua ni leqa, drau na qai via yadua tu na. O, keirau na gone ya, keirau sa tu na. Motorola. Keirau na gone ya, keirau sa na tu na vale ni malumalumu. Isa, io, ka dina, baleta na balavu ni yabaki. Na balavu ni yabaki, keirau sa na tu na vale ni malumalumu. Baleta ni tu sa na. Iko na yaco ga mai, curu tale ga vale ni malumalumu. Vale ni vinaka tiko vei keda, so na gauna tatadrataka tu, au tu tatadrataka tu, so na noqu bula. So na gauna mo gole tu vaya, e? Io. Mo lai veiqaravi tu ena gauna cava beka, ena qai tukuna na gauna vakatauva na tuvatuva ni Kalou ena noda bula. Io. Vale ni vinaka tiko vei keda ni da na masulaka tiko na noda ituvatuva me na yaco me vakavotukana, me ka dina ni se bera ni cavuka na keda icegu. Dina taucoko. Eda sa na rawata na noda tatadra. Qori se saga sara vaya, so mada ga na veimatanitu tu qo, da na veiyanuyanu tu qo, da vinakata me da bau taleva tu, e? O, e au na ka ku via lako tiko na hotel qo na Laucala. O, au sa lesu mai kina. Laucala hotel se yanuyanu? E yanuyanu, e tiko kina na seven star. Io. Seven star e tiko mai kea. O. Na vanua ya i Maramatau, au na qai talanoataka na dua na gauna lekaleka mai qo, Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai. Kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokoni vinaka ni kabani totoka. Right. O Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Vaka loloma na bisikete e vakarautaka o Punjas. Wananavu. Keitou i vale sa Punjas tu ga. Wailei tama. Au mada ga ke dua tale na bisikete ke, ko ena o na sega ni kania. Baleta o Punjas o koya e vaikanakana. Io. Na, ko na bisikete mada ga na Punjas, ko na bisikete da dau cuniti, e? Qori. O koya era na mamaca tu mada ga. Oili. E kana vinaka tu o koya va qai lako vata na kena cookies, ko na kena kirimu. Kata vata. O, cava tu tukuna tu o Mike, rest in peace. Yummy, so good, so nice and so fabulous. Vakabula tiko yani vei kemuni sara na staff ni Punjas, dau sema voli tu mai ena yakavi vinaka nikua. Na cava o via gole kina i Laucala, marama tau? Sega, e. Laucala Bay. E totoka vinaka, e totoka vei au na kena irairai. Right. Na rairai ni vanua ya, e sa. O raica mai vei? Totoka ni tu i Parataisi. Right. I Aci, keda bula tu ga na gauna ni mona livaliva. Na ka kece eda via raici Laucala, eda tabaka ga ena noda talevoni. Right. E vakaraitaki kece mai na veikona vava ni vanua oqo. Right. E? Na ka kece mai na veimataqali resort, na vanua eda, e tu kece na talevoni. Io. Laucala koya e dua na hotel levu tale ga na tiko i kea na seven stars, e? Tiko tale ga i kea dua na rara ni waqavuka, levu era gole ga mai me ra mai kele ga i kea na waqavuka. O Halle Berry mada ga tiko na noda vanua. O cei? Halle Berry. Halle Berry. Levu era dau gole ga mai direct sara ga mai kea. Me ra dau, au a gole tale tu ga kina, noqu tu mai Taveuni vakalailai keitou a lai siwa volekata sara tu ga na yanuyanu i kea. Dua na fiber keitou a vodo kina. Pasi ga e noqu qamea, vakalailai ga ni liu sa raici Laucala sara tu ga. Sa tu i matamu. O, marama tau, o kemuni ko gole i kea. Na vinaka cake mo gole i Dubai. James? Ia, vinaka cake mo gole i Dubai. Io. Ke o gole i kea? Ke o na gole i kea, sega ni macala, o na lesu vei iratou tale mai na nomu veitamaki se sega? E cava, lai temaki? Baleta, o, marama tau. Sega ni rawa. A? O yau sega ni rawa. Sega ni rawa. Na dina dodonu. O iko i kea ga na sega ni vuka tale mai vaqo i Viti Levu. I kea ga sa na gole sara. Maternity. I vei? Turaga o koya na itonitoni. O na qai tu i kea me qai gole yani kea o Tom Cruise. Gole yani vaqo mo kauta yani vaqo na mena wai ni moli, e? Io. Kauta yani vaqo na mena wai ni moli. Sa veitaqataqa mai vei iko na notes ni Merika. Io. O cei me lesu mai na sova? Vakadua. Qai host taka tu o Didi. O, dua, qai, o Didi. O Didi na gole mai, o koya na book taka sara ga o koya e dua taucoko vakadua na vila taucoko, e, ni na book taka o koya. Ena qai cakava kea koya na nona cakacaka ni veimasi. Io. Qai sa ra qai kemuni ni sa na gone qai ni sa na veimasi tale ga. Ia tu Yasawa, ia tu Mamanuca. Na kena veiotela ra tu qo, a so tale na vanua e. O koya vinaka ga Laucala. Au sa ra qai mai Laucala. Ia. Ko gone ya. Mada ga dua na gauna na vena taleva na vanua qo Qamea, na yatu Lomaiviti, na yatu Lau, se vera tu ni talevi. Yatu Yasawa. Yatu Yasawa, yatu Mamanuca. Io, mo vodo waqavuka. Vodo waqavuka tu ga, mo kua ni vodo waqa. Io, na cava o beselaka kina na waqa? Sega, vaka au rerevaka sara ga na ka yaco mai Lau ya. Ko na rerevaka na mate, marama tau. Meda kila tiko na mate ko e dua na ilesilesi. Ko e dua na ilesilesi ni tamata tamusuka yani keda kece. Cuva. Ena yaco na gauna me da na mate. Ko na rerevaka tiko, iko sa vaka o rerevaka tiko na mate. E sega, sega, au sega ni rerevaka, na vanua eda na tini kece kina. Io. Ia, se ko e wawa mada. Io, na mada ni gauna qo. Baleta. Sega, au tukuna na via teni anu kece tu ko i Viti. O iko jikitaki Laucala sara. Io. Au, e vaka e matali e baleta ni seven star vei au, vata kei na vakamacala sa mai caka oti vei au, dua na cauravou. A cakacaka mai kina, gade mai dua na siga i vale mai gunu yaqona. Right, mai. Qai vakamacalataka tiko o koya na cakacaka ena loma ni otela ya, e. Sa bui yawa sara ga. Na kena iTaukei tukuni se qai yabaki 30 vakacaca tiko ga. Io, se sini qase sara. Io, 30 vakacaca, se gone lailai sara ga. Ko ni sa dau lako mai ya, sogo kece vakadua na otela. Right. Sogo kece vakadua na otela. Na balebale kei na tou via yabaki vata toka ga. Io, tou via yabaki vata toka ga. Kevaka qai gole ke o tavi, se qai, se ni macala. Au sa sini macala, au koya ga au tukuna, e. Ni o sa na veiqaravi toka kemuni, dua na bilo waini Molson qo. Dua na cheese box, se cava na ka mo na cheese box. Kickboxer. Kickboxer. Mo qai gole yani vua na nodra rumu na vulagi sara vua. O ira na actors, o ira na kilai levu tu ena noda vuravura. Io. Mera sa qai tukuna mo sa, mera sa kauti au, mo sa lai cakacaka tale ga e Hollywood. Io, ko gone ya? O na lako? Vakadua, lako. Na cakacaka, na cakacaka, na opportunity ya. Ko gone au tukuna, iko sa sini lesu tale mai Suva. Sega. O sa na direct i kea. O sa Amerika. Hollywood. Kevaka o sa yaco i Amerika, o vei na vanua na mate ni valenivolavola na veileti rumu? Masaji vala. Mai Amerika. Massage parlour, ni massage parlour. So le viru moko na gone veimasi, dua na veimasi. Io, kau ni veimasi, e? Tiko ni vua na kau ni sema sui, e? Ni sema tiko vinaka ko na veiwai ni mate na veiwai kikia. E, vale ni vinaka tiko ni keda. Kemuni te so tale na muni gadreva muni na tale. E te sawa, vanua ya na yatu Lau, e tolo mai Viti, se bera tu ni bota leve. Right. Eda dau ta raica tu ga, da rogoca tu na kedra italanoa. Levu noda itokani, noda friend. Right. Era cavu tu mai na vanua vakaturaga e so sa cavu tu ya. Ia da na via taleva tu baleta ni a dau noda italanoa. Donu vakavinaka. Vakabibi Taveuni sa lesu mai Taveuni. Right. Sa lesu mai Kadavu. Au se bera ni lesu mai Ovalau. Right. Eda dau rogoca tu na deed of cession, na vanua e sainitaki kina na kabakaba dua na drau. Right. Koto ya. Donu vakavinaka. Da vinakata meda bau raica tu na dua na gauna. Donu vakavinaka. Levu na vanua da na gadreva meda na gole kina, ia, sa na qai tukuna ga o gauna. Da masulaka vakalevu me rawa ni yaco me vakavotukana, me ka dina na veika eda tatanataka tiko meda na yacova ena vuku ni, isa, au sa lesu mai kea. Me qai raica vakadua na itaba. O, au sa lesu mai kea. Taveuni qori, au sa lesu mai kina. Au sa lesu tale ga mai vua na kabakaba dua na drau ya, mai Levuka, Ovalau. Na gauna ni cauravou se cauravou tu na qito mai na koro. Keitou bau lai sevens tale tu ga i Levuka ena dua na gauna. Au lesu tale ga mai kina. Mai Yasawa, se bera niu lesu mai na yatu Yasawa. Vanua levu sa wavokita ena vuku wale ga ni cakacaka qo, na veiqaravi. Sa lesu tale ga mai kina mai Savusavu. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda. Vakabula tale tiko yani vei kemuni kece sara na veiqaravi tu ena noda veiotela ni saravanua. Ena nodra dau kidavaki tu o ira na noda vulagi saravanua. Era dau gole mai, mera mai vakayagataka na nodra vakacagicagi ena noda vanua. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na wekada mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, marautaki tu na itavi duidui sa da qarava. Ia. Vakanuinui vinaka ena itavi eso, vakabibi tu vei kemuni na ta, na bu. Ia. Sema tu mai, so ra vakila tu na momosi ni yago, na vu ni batabata. Dina sara. So ra vakila tiko ni mosi tiko na durudra. Ra veimasi, ra veibutu tiko na gone. Dina sara. Kerekere makubu toka mada na dakuqu bu. Ia. Kerekere toka mada na katakata. E? Ia. E vatu ya na kena veitalanoa. Isa, so era mai. Ia. Ena kaukaua ni cakacaka vakaukauwa. So na qaravi vuli. Era yaco tu na dua na gauna, da sa mai rawata tu qo noda cakacaka. Ena ruku nodra cakacaka vakaukauwa era noda bu. Tutu, era noda na vakavinavinaka kina. Sa vamalua, Aci. Ia. Weet-Bix Rally Championship, ia, National Quarter Finals, ena voli ni noda vanua ena qaravi tiko ga ni Lau Park. Veimama ni ciwa, under 16. Right. Bucalevu Secondary School versus Saint Vincent. Wow. And toso, Saint Vincent. Mai. Under 18, right, Adi Cakobau School versus Saint Bede's. Right. Ya na mai na Vualiku ka na qaravi kina. Gone yalewa. Io, gone yalewa. Raluve qo, Raluve. Right. Na SS Vakara, ena Garvey Park, ni sivi na 10 ena 15 na miniti, under 16, right, Sigatoka Methodist versus Suva Grammar. Ia. Ni sivi na 11 ena 15 na miniti, right, under 18, Jasper William versus MGM. Right, right. Quarter final ya. Mai na Eastern, noda vanua, Buckhurst 2. Right. Under 16, rau na sota kina na Nasinu Secondary versus Nabala Secondary. Bidesi Park, 10 na kaloko ena mataka lailai, under 16, Adi Cakobau School versus Saint Teresa. Right. Bidesi Park, ni vo e 20 na miniti me laki 2 na yakavi. Under 18, Sila Central versus Natabua High. HFC Bank Stadium, ni vo e 15 na miniti me laki 11 ena mataka lailai tale ga. Right. Under 18, Lomeri Secondary versus Bua Central College. Vacava, vacava, toso mai na timi ni Bua. Kadua, vakadua. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na gone yalewa. Io, io. Mera bau talave cake mai na vatavata ni qito, da raica mada ga na yabaki qo. Io. A tole yacova na fainala. Donu vakavinaka. Dodonu meda na vakavinavinaka kina vei ira na gone yalewa ni sa toso tale tu ga na qito, sa ivurevure tale tu ga ni bula. Vei ira sa vurevure tu ni kena qaravi na matavuvale. Dina sara. Vakanuinui vinaka na vu ni taledi. Toka vei ira na noda gone yalewa. Nomudrau timi ena Deans ena yabaki qo, koronivuli cava drau bau raica toka ni na rawa ni na kovea na ulucicovi ni Deans ni cauravou, vata kei na vei iratou na gone yalewa? O yau e dua tu ga na koronivuli au dau cibitaka tu na veigauna. Mai, mai. RKS. Right. Lodoni. Lodoni. Io. Au sa veitokoni tu ga yani. Io. Dua mada na nomu timi, dua mada na nomu timi. Au sa na sega ni veitokoni baleta e levu na gone mai na koro, levu na gone mai na tikina Wainunu, levu na. O kemuni e dua na dau vidavida na qito rakavi. Io, baleta na nomuni sarava na quarter final elimination ena macawa sa oti. O cei na timi o na bet-taka tiko iko ni na rawa, ni na kovea na iko na nomu vakanananu? Ni na rawa, rawa. Levu, levu. Ia. Levu na koronivuli tu qo. E sega ni levu, ena dua ga. Ia, na noqu rai, au baleta au sa oti na noqu timi. Ia. Sa lusi na noqu timi. Ia. Sa tu ga qo na veitokoni, baleta e levu na gone mai vanua. Right. Era qito tu qo na duidui koronivuli. Ia. Dua ya qito mai na Ra High School, dua na tavale dua o Jack Wakili. Right. Vata kei ira na vo ni gone era qito na veikoronivuli qo. Ia. Sa au tokona tu ga na vakanuinui vinaka. Lelean timi vinaka. Right. Suva Grammar timi vinaka, RKS dua tale ga na timi qo me kakua ni biu ra. Mai. Na mata timi ni Ba Pro. Right. Sarava nodratou qito na yabaki sa oti na under 17. Qito vinaka ratou solia tale ga vei RKS ena yabaki sa oti. Right. Ena quarter se semi rau a sota kina. Ia, vakanuinui vinaka tale tu na timi Ra High, na timi ni Cuvu. Io. Da kakua ni raica na gauna qo e dua na timi me da raica sobu. Right. Sa tekivu me talave mai kena veiqatitaki timi kece sa karamaca. Ia, dina sara, dina sara. Io. Me vaka na timi kece sa karamaca, o iko mada ga na timi Ra High School. Ra High School. Ra High School. Na Ra High School vata kei RKS na macawa qo, vaka me dua na ikarua ni sota. Na nodrau sota o Northland vata kei Ra. Right, right, right. Ena rara na Theodore Park mai Vatukoula. Au tokona na mata timi, au na cheer-taka na mata timi ni Ra High School. Ra High School. Right, donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veitimi. Lasika cake ena vuku ni vatavata ni quarter final. Itubutubu dau ni veisusu. Levu sara tiko na veitalanoa ena vuku ni noda dau cheer. Right. Na noda keilavaki ira na luveda. O keda meda cheer-taki ira ga vakavinaka. Da tokoni ira tiko ga na luveda baleta na taledi vinaka ya e rawa ni kauti ira sara ena dua na vanua balavu. Rawa tale ga kina na veika vinaka, na veika ka vaka kina ena vuku ni nodra rawata na bula ena veisiga ni mataka. Joe Tamani? Joe Tamani, dou bula, sa mai lewena na matani Highlanders. Ia, sara ga. Saini kina na cauravou qo, vakavinavinaka vakalevu ena vu ni sasaga. Donu vakavinaka. Kena vakarewataka tu na droti ni noda matanitu o Viti. Right. Ena veivanua eso, da rawa ni lai valu kina na siga na noda kalougata ni bau basika tu mai na bogi rua. Bogi rua. O Daniel, ko na cauravou koya qaqa na Lavekabi. Io. Ratubuli, na cauravou ya, Ratubuli, Rokobalini, Rokobalini. Daniel Rokobalini. O koya e gold medalist ena Lavekabi. Tukuna o koya, 75 na matanitu. 75 na matanitu e vakaitavi ena veisisivi Lavekabi ya. Qai donumaka o Viti na metali koula ena 110 na kilokaramu. Sa dina. A? A boi yawa sara ga. Cauravou ni Vanuabalavu, susu voli mai Baba. Mai Levuka, Valau, na vanua e susugi tale ga mai kina o na gone yalewa. Ko sa tiko vua na timi ni Australia. Io. Elin Cikamatana. Elin Cikamatana. Na cauravou. Tukuna o koya, au tatadrataka tu o yau meu dau qito rakavi. Qai sa mani, o ratou na nona vuvale, o ratou dau qitora na qito qo na lave kabi. Dua na gauna laki sarava kina o koya, vakadeitaka e lomana me na terenitaka o koya na qito ya. Tereni, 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 sa lai lewena sara na timi ni Viti, lai metali kolo sara. Tukuna o koya, e sega wale ga ni rawa ni da qito rakavi taucoko. Io. E levu na veiqito e tu, e solia tu vei keda na taledi na Kalou, me da vakayagataka kina. E rawa tale ga ni da na cavu isau. Au qai raica na size, kemudrau vola ni tautauvata toka, keimami digi me a. Oh! Segai, o koya vaqo. Io. Qai lave, e tukuna o koya, e tukuna yacana, snatch, e? Io. Snatch. Me lave vaqo. Io. Oti ya sa qai brace na yavana sa qai lave. Au tukuna vua, ai mai tau, o kevaka mai au. O koya lave i liu, o koya lave i muri. Lave i muri me qera. O ratou qai kila cala o ratou ya. Sa qiqi tale ni vei ratou. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Na makito tale ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka. Au Mika Qalo. Domoni.